Kore ke u whanga te ngai tala whakatap katoa pē. Kia tāma ke u whahako atua e whamawhola whanga tonu. Me he api ako korisi whakaristiane ko lamenga maari i he holo. Ko e polokala maa ko e whanofo e Palestini. O e whungawaka e loto mo ui a kalaisi. Ko whaiwhikau sa ia whapui aki tatafu. Malo ko lau maari hau eiki, pia lerei mo e tonga ngota pēk tau kau whataha i he aho whakola koe ni mo e aho maho inga. Ko tau wau si a pēwha ke whungawaka e loto. I he siasi toka i kolo i a kalaisi. Ko e ahoni, whanofo kia e taki loto ki he whungawakani. I he aho tona kono ua fulumani mai a whe pueri tau a whe wantolu. Whakafuafua nei ki he hokototonu a e tahataha. Tau kau whataha mo e kamataanga e o wau mamafa koe ni. I hono whanofo o e tangatai ki Palestini o e siasi. Tumua ke ulawat ki tau ngahi polokalama e honi mono ngahi hoko. I he kamataanga e of ki he honga fulumataha be of nai ki ai. Ia e ui ki he lotu e whakahoko ia e whaiwhikau o tuhiwa ma papalangi koe whaiwhikau se ai no a Australia. Pefo ki he tataki tatola kia himi oloaki. E whaiwhikau ria mi saulala koe whaiwhikau se ai a o Nusila. Kota pe ki he tau lotu kamata. E whakahoko ia sikai tai lahi o siasi Peter Kava. Pefo ki he resoni oloaki whaiwhikau i te riria aitoa. Koe whakau sea ia o fisi. I he leson me he tau ipseri. Lo mawahe hong fulmata harvest tolu ke tolo no. E lau ia e whakau sione tau alupe. Koe whakau sea ia o Hawaii. Pefoki he tau leson me whaka motu a. Whakau koe whakau sione koloi. Koe whakau pure e wahe whanua tonga tapu. E ua moniua. E taki tatolo he kau hiva o siasi. Koe kau hiva lahi ene siasi wa whanua tonga tapu. I hanga hiva whaware soni. Kau kata peke tau kosperio e honi. E lau ia e whawhikau tarima lolo whea boiata. Koe whawhikau sea ia Amerika. E pefo ki he tau ngahi rea soni. Kene whake ngahi rea soni o e whakanofo. I he tohi ngau e ani kau apostolo. Wahe wano ave si wafa, lau e whawhikau paterisi ma papalangi, whawhikau sea ia wawau. Kosperia na hike mati, wahe wawalu vesta walu ki he wanoa, whakau e whawhikau risa te tahi tu, ako sekretari wa whanua Nusila. Tau hoko ki he miwa, e whakau e whawhikau skoti la tu. Sekretari wa whanua Australia. E whai malanga aho, e tokon sekretai lahi, whawhikau so sifa po uri waki. E pefo ki he hiva, whahako e me he hiva lahi. E whakahoko atua e whakamatala whawhiloa ki tangata ek Palestini. E whai ia e paula ta auwha. Mea e Palestini fo o tari e whatongia. Peka lawa e ho o katai peki he o au hiri whaki ni maa. Peko e kato e kau whawhikau sea, kau whawhikau pure nā ku lawe ki ane nai. Nau whahako whatongia he o au. Whaiai a lotu hiri whaki nima. Pea e whakahoko e whaiwhikau ai sake whaiwa paongo. Ko e whaiwhikau sea i au hapai. Hiri whaki e pēmai ka hoa whapalestini. Whakahoko e eknobere Lord Wahai. Pea whaiai mo i whakawa e tangata ek Palestini lolotonga ku o whanofo. Mui mai ai e skalameniti Hoi oho mohe top tapu. Palestini kone i he lakanga. Pe whahoko i e whaiwhikau o tuhiwa ma papalangi. Tau rea whamalo Palestini ko whanofo. Whahoko i e whaiwhikau so sai e whapuyak tatafu. Pea hoko kia e tau himi tuku. Lotu tuku me keresi. I te fua hene kau whaafeng na tolko tapi mi he whamiri. Pe whake toi ngā o e whangawaka lotu mo e siasi. O taitari whiwhia ki mū tolu kota pe me he o mea mai ki tau polokalama mere te o walwhit po ni mai whaema.
me korisko Kristiani la ngamari be foki he tau Facebook Broadcom FM Broadcasting o whamafola whangatonat me re o moe ata ia ngā himine si pe me he ni ko tau hokat ki he tau polokalama whafufua ke ko tono e hong fulmataha pia finai ki ai hangi koia ko hoko e aho ni ko e whanofo ni o e Palestini mo e takilotu he whangawaka e lotu ko e moui a kalaisi pia hangi koia na tau whanonga mai e ngahi sapate kone mariwatu na e whailonga e tau whango fulma tolu e whakatu e whakawaka e lotu pia whai mai e wholau e waka e siasi i e me ngahi whaingata kai he hoko sia aho ni ko e koloa fia e totaha katoa pe i he whakawaka e lotu moui a kalaisi i he au sia e aho whakakoloa koe ni pia moe whanofo e tangata i Palestini kua whiri whaiwhikau saia whapuia ki tatafu kau whatahen me kau hiwalahia e siasi no katoa lawe iat ki he tau kau whakawhi o mea he ni a Lord Wahai ko igno pere Wahai kune os me agi he tau polokalama hangi koe naku lawe kia ni nai ange koe teni whakahoko e whakakahoa pia ikai ngatai mea he na Lord Fiela Kepa pe fokia leiti lope me taku i Fiela Kepa me whare o area motua tau kau whataha i e whalang langi me aha maho inga koe ni pe fokia he toenga e kau aahi na tole kau whakawhiko nau lava mai i he pongpongi ni ke whakahoko he whatongia mamafa koe ni i he hall korisi Kristiane ko lawenga maari e i tofoa koe honi oku hawiriwiri maalo pe me he toke lau hahake oku la alele i a honi whatatau kono ngā ngawha whatongia ko tau inasia i he aho whakakoloa koe whaambia ku wongolere i atu tau ngahi polokalama begi he whamafola whakahanga tonu me he holo ako anga Kristiani ko lawenga maari ko e whaianga loto e ni o e siasi moui a kalaisi yangi koe naku lawe kia ni nai ange na toki lama tuke tau whailonga e tau whanga fulma atolu e whangawaka lotu pepe foki hono api ako pia moki tau tolu ko tau tau inasi whaambia kua ngatu ki he ngā luope na tolu me tua pureanga mo whanongo mai piang mo wakai me he tau page Facebook Broadcom FM Broadcasting kai ngatai ko tau radio Walfit poini ma FM oku whakaunga tuai ai whamafola whakahanga tonu koe ni ia ngai momeni ji miheni tau onga tau hokot ki tau o wau whanofo i he pongpongi ni alo maari re pia natula tau inas ko tau be he aho re koe ni nai uha mai foki a weekend ia ofi mai ki he ani afi ko hale re fofonga la tau kau whataha i he aho maho inga koe ni pia mo e whangawaka lotu oku alo maari e pia natula wonga maari e pia ngai tapa ko tope pia habi he teu ai siasi he nau fia e teu whanofo nau takilotu koe tangata i Palestini o e whangawaka tokai kolo ia kalaisi hangi koe naku lami ke ane nai ai maho inga ke foto bea lotu pe foto ai maho no ako anga na taku toki si tu ato pe ngai sabate kone mari watu ai whamanatu o e tau whanga fulma tolu e ako angani pia mhono
ai fuamaka lotu mono ako anga pia aku koloa ia ai aho koni mono kolo ko tayo no ngai koloa mahinga honi kona o lave ka o taiki ka o pioneer ia lotu pia ngai ko polo kalama na ko lave ki ai ko e whahoko ngahi o wau oi ahoni mono ngai polo kalama whahoko e kau share mei tua pure anga pe foki he ngahi vahe motu pia mo tonga tapuni foki e ko e wau maho inga e lotu ko whahoko pia ko pau ke au kau mai kau whakau share kau whakau pure ngahi vahe whanua ke whakakoloa a maho inga ni
Tangi ko yaku o whakaongo atu me tau reti o walfit po ini mai whaema. Me loto nuku alwha, ko e whamawhola whakaatonu ini. O e whanofo Palestini. Na e whakawaka loto moi a kalaisi me langa maari me tofoa ini. I he aha tokona kien ka aha ua whulumani ma whe pueri tau a whe ua tolu. I he ngai taimi si be me hen ko kamata e polokalama. Hangi koe nā kulawe ki ane nai angi ki hono whakaoko hoko. I he lawe e polokalama ko e tau tangata ni hono whānai. I he kau taki lotu he whungawai. Nai kamata mai se nturi koloi. Hoko mai ki e tangata ek whekau kone toka. Liu whau vairea saulala pefo ki ane se asikolo. Pea ko sosai a whapuyaki tatafueni. Te hono whanofo koe takimua i e koe Palestini a whangawaka lotu i he pongpongini. Ulawe i at ki kau tata ek whekau pe fuki kau tiko ni kuna o mea mai ki loto ki he orita whilaulau e lotu ke kamata e polokalama e pongpongini. Pea i kai ngatai ko mea hene e Ongo ik no bere Lord Vahai e fuki a Lord Fialakepa mo Lady Lupe me taku i Fialakepa i he pongpongini ia. Ki hamiriwiri mai pe a tau mai maki uha i he pongpongini. Ka he taimi tatau peu ke i whawhonga rere mai pe ai la aia. I he pongpongini tau kauwhata pe mo tau polokalama i pongpongini. Me tofoa tau wofiat ki tau kamata. Whamoremore ka mōmea ki o lunga tau tātari a tangata iki Palestine ko ia ke whanofo. Ko e lolotonga ni ko whakawhi ia e Ongo ik no pere. Kore tau paspas, tai tane rei ia. Pe mo e sia na katoa. Me mai tangata i Palestini ko whiri e whawaka loto sai a whapuyak tatafu. Whawhi au mai e tangata i whawhakau Samuel Ahuni. O e te hono ngā whawhatongi a whanofo i he pongpongini. Lawe e peke kau ho e whawhakau me kau tiko ni. Nau katoa mai me ngā i vai whanua. I tua pure anga pea mo tonga ni foki. I he o wau mahuenga o e pongpongini. Fia e kahako tau peke nau kau mai i he polokalama. O e au sia e aha whakakoloa koe ni. Pea e ai tui. Ko whanue loto i e whia e kāinga loto. A pe whuki he kau whawhikau. Mo tātai kua whiri ke hoko ko e takimu ai a siasi mo i a kalaisi. Ke ko e Palestini a loto.
ke tau kamata e au mauinga o e pongpong ini ko e whanofo o e tangata ki Palestini o e siasi. Kake e tau hokat ki he hui ki he lotu ko e kamata ngai a ua e pongpong ini whao ko e kau hiwa lahi a siasi tataki e kamata anga o e lotu mamafa pongpong ini. A kia hiwa fōwe, e koe koto whakao fō ene ngāwe. Ko hono tō kūpu tō matau, ma hono ni matāpuha. Kone mau ai whamo ui mana. Ko whaia si hoa ne whamo ui. Kone tatala ne whaitoto nui he ao o ngāhi kakai. Kone mana hatu ke whai ki he whare o Isleri. Ai me si mo e whamo oni rea. Ko mamata e ngā ingata anga mamani, ke whamo oia ha tāua tua. Mawawa kia si hoa mamani katoa. Hāki mai o hiwa fie fia mata. Tā kia si hoa a kia e hape. Whai a kia e hape, mo e rea o e same. Whai a kia e ngai talpite, mo e rea o e koneti. Mawawa he a o si hoa koe tui. Ke olo ai tahi mohono fufonuna. A mamani mohono kauno fuanga. Ai ngai vai ta whee ke nau pas nima. Ai ngai mo ngai ke nau hiwa whataha. E ao si o wā. He kone haona. Ke whamau ai whanua. Tene whai ke to tonu. Ai whamau a mamani. Tene whai ke ngai whainga. Oi kai pikoi, e meni. Ko e wholawhola himi e kamata ke tau whiohi, whanofo Palestini, ahau koe ni, kono whange au, walunga fulma fitu o himi, wha walu fitu. Sihova Elohimi, talu i tāniti, nake iai, ka kohore ona, kohai e whanongoa, oua ke wholawhola, ke mamamai.
Ke kamatanga, te ke tua laa, pe mamai. Po uli pe kotoa, ngesi moanga noa, oua ke wholofola, ke mamamai. No fo po uli e, mamani fulipe, tai ha amanaki. Langi nai tai loa, sio pe ki whai toka, kai hawa wholofola, ke mamamai. Ta tala ai po uli me tau mo ui, ki te alangi ilo tua ofa, ngai whanua kotoa, nau maua e wholofola, pea mamamai. Vesi whakaosi, mau whawhatu pe he tohi tapu e toko ni mai. A whei tau lalo ai ata mai munoa, pea ke wholofola ke mamamai. Mafi mafi, oto mafi mafi, oto mafi mafi, oto mafi mafi. O mau unu mai, i he ao ma oni oni, mo tarapuha o e a Fiona. Ke whai e mau whawheta, mo e mau whakahiki hiki, ai huafa ma oni oni, mo tahape o e a Fiona. O mau whawheta i moni eiki, tāpua kilo, o e whakatutu, ngā ue ai a Fiona, mo e tawa whatongia, o kuke, whahoko i he mau loto. Ai ua whamaoni oni, o mau o tua. O tua mafi. Awa fio o ko o ai universi me mea ko toa pe o ku iai. Ko tui ko taimi, pe ko tui o itaniti. O ko o ai ko eni, pe
pia mo e kaha u. Ko mea katoa pe ilangi mo mamani ko mea. Pia koe whakatu uia e ho awhia. Tala e sa me. Koe langi mo ngai whetu u ko koe ana ke whakatu u. La a mo e mahina koe ngā oe au ni ma. Ino hame aku manawa. Koe tufa pia mo e whaki ia pe ho me o awhia. O kuma whaka he lang kua tau, aho whakoloa ko en. Koe ne aho, na e whakatu e siowa, ke mau haka, mo mau whiawhia. O ke awhio iho, awhio anga tapu. Ka aku ke iho mau lotolotonga, i e hoa ko en. Koe a kuia e whiawhia, pia mo e whakamalo kia te koe. Whai pia e whatu pia me he kuhiri ke ahon. Ka kohai o kune malawa ke whakahoko, ia, i kai koe awhio nā pe. Pia he o whinangalo le lei, ke mau whakahoko ai ahoni, o ku mau toi hanga ke pe ke awhiona. Hika i pe ai whakamalo, pia mo mau kei hanga tuai pe ki ho awhio, o awhei tau lalo, ka ke iho mau lotolotonga, o whai ai pe ho mau tāpuaki. Ko mea mai e tātai presidenti, ko mana ke whai hono whakanofo, mau kore ke whai tāpu e kina, o ke puke ia e ho awhio, ma hono hoa, pia mohono whare. Whamalo atu o ke whakalau maa lia le rei, hau e ke ho siasi, lot wahai. Ka ma hono whare, mau kau whatahe ahoni, mau whamalo ke te koe. Whamalo atu nei ai e kau takilotu, nei whai hono whakawhea, ke mau kau whataha i e kātoanga o e ahoni. Whai tape kina ki nau tol, mo nau ngahi ngawha whatongia hono kotoa. Toa mau whamalo kia te koe, malo mua ho whamalmal, i e makatariuku, ka mai whare matapure, be ke alomu, tau i whanua. Ka be ke heo weik tawa eiki, ko nau mea mai pa me he ot mulina, ko fie kau whakataha, i he mahu inga, o e aho whakakoloa ko eni, pia kumau whakamalo atu kia te koe. Hangai pofonga mai, aho a whio ke whakataha u whai ho siasi, pia moe ua wau a manake mau whakahoko ko hiko ho sevaniti. Ko hiko ho whinangalo ia, pia utako e whekaulahi ia, ke mau alu ki maamani kotoa. Pia malangai ho o konsperi, ilonga aia e tui, pia paptaiso e mo ui. Pia kumau tui ko uhinga pe ia, o ke whinangalo ai, ke mau whakatu, pia mau whakatu hasiasi, pia ai ha mau kautaki. O kui kai hato e kaweinga makehe, pia kui kai hato e kaweinga mahuinga pe to e mahulu hake, ka koe whekau ko omi e ho a whio, pia kumau tui ko e whatongia pe ho siasi, ma hoko ai pe ko e mama o e whonua, ma hoko e masima, pia ko e ngahi mama o tu, i he ngahi funga mounga. Koia e o tua mafi, ko e whatongia e o ki kai ko ha mea si. Whia mao hai vilahi, pia whia mao hatokoni. E o tua, o ku mau hanga ko toa pe kia te koe. Tāpaki ho se vaniti, koe tokoni o ku hau pe mea te koe. Koe vi, moi malohi, moi mama, o ku tafe ko toa pe ia pia meo a whio. Pia koe ku mau hanga ke a whio na i e whio hi o ahoni. Whamore more, ka ke hangai fofonga mai. Pea ke hoko mai ho lau maari e maoni oni o ke tāpua ki. Pea ke whakamonu ia. Tau kau mo koe, pea e hulu noa, ai lerei, pea moe monu i he ko eni, pea moe kahau. Koe lotu moe hu, i he huafa hao alo ko sisuka laisi,
ko ko mau whakamu ui. Amen. Ko ulak flofola, e lau makitau tolu he proklama Front of Palestine ahoko eni. O toia me ulak kaloni kali, wahe wahiwa, ves taha taha ki he taha tolu. Ai au pehe a hono hiki. O ko ou, eiki e maulu ngā, moe mālohinga. Moe langi langi ea, moe ikuna, moe au niu. He koe mea kotoa i he langi mo mamani, ko ho mea. E si hova, o ko ou ai pule, pea ko tuk tau peo pea tu koe. Koe eiki o e mea kotoa. Koe koloa, moe ongongo, o mehe afiona pe whatou osi. Pea koe pule whalele wā pe koe. Pea oku iho nima aivi moe mawhai. Pea oku iho nima foki. Ai whakamaulu ngā moe whakakau kaua o kakai kotoa pe. Koe ai, o mau whakamalo atu. E ho mau otoa mo whakahiki kii ho huafa maa ongonga. Ongongoa. Tā pekena e otoa a eni flofola. Flofola no e lau. Ipseri a Paula ke kai loma. O fulma taha o e wahe. Lau ia minho tolungo fulma tolu ki no tolungo fulma no. Loma wahe taha taha. Pestol tolu ki he tolu ono. Pehen whakalea. O Yahweh, ene kilua ai koloa, moe poto, moe ilo mea ai otua. Hono i kai tae maha kulea, ene ngahi tūtūni, mone tae maha totoloa, hono ngahi whaunga. He hono ai hataha, kone lawei ai whinangalo o e eiki. Pea taha kua whare ia, pea taha nane ange mua ha mea ki ai, kane toi totongi. Se uke, au te whito ke ene a whio, pea fau i he ene a whio, pea iku ke ene a whio, ai mea furi pē.
ke o ene awhio ai koloria o lau i kuonga e meni. Hoko atu ki he whalafola o whātai ki, ke toi whakaongo i he ahko ni. Roaki tohi o Samuela, hongo fulmaa no, hongo fulmaa taha i vesi, ke ono hongo fulmaa tonu. Roaki Samuela mai tahono, vesi taha, ke vesi taha tolu. Ai au pe hono hiki. Pea mea a Samuela ke a sese. O katoa heni ai kautama, pea ne pehe. O kei toi pe ai kihisi, ka ko eni, o kune tauhi ai whangasipi. Pea mea a Samuela ke a sese, whekau ke omia, hei kai te tau nofo ki he kai oua kene hau ki heni. Mana ne whekau, pe omia, mana e paha ia, kai umaa, na e whakaofo ofa, honongo fo i fofo ngā, pea koe tama hoi fua. Pea wholofola ai e ki, tuu o pani ia, he koia ia. Pea tō e Samuela e angalolo, o ne pani ia, i he lotolotonga hono kai ngā. Pea nai oho fia a te vita, he lau maari oi e ki, me he aho koia, pea tuu o Samuela o Alukilama. Amen. Koe lava ia ngahi le soni tonu kamata. Hoko tun ke hiva lahi a e siasi. Whako e hiva whawa le soni. Hange koe mo mea i, koe whamafola whangatonu ni mei lawenga maari e. Koe oua au whanofo e tata i paisteni ko whiri. Saia whapuia ki tatafu. Koe hiva lahi a siasi, pia mo e whawa le soni.
taha ia e hiva maari e ko whahoko e whamare soni a aho. E he kau hiva lahi e siasi. Te tahoko at ki he le soni hono wha. Ko e wholofola honoua, e lau mātau tolu i he malanga o e aho koe ni, o me he kōsperi o Sisu Kalaisi no tohi e sione, hongo fulu o e wahe. Te lau atu e hongo fulu mātaha, hongo fulu māwha, mo hongo fulu mānima o e VSC. Ai au pēno whakarea, ko au ko e tauhi lerei. Ko anga o e tauhi lerei, ke atu ene mo ui koe ko e whangasipi. Ko au ko e tauhi lerei, pe au te ilo ai ngahi mea a ata, pe au ku ilo kita e ngahi mea a ata, o hange o ku ilo au e he tamai, pea mo e ku ilo ai tamai e au. Pea kou atu e mo ui, koe whangasipi. Amen. Hoko atu pē, ai ngai le soni o e ahoni, toi ngau e kau apostolo, wahe wanoa, ua wha o e VSC. Ngau e wahe wanoa, ua wha o e VSC. Katala e hai, o kua ulau e kumo ui, ko e mea mahu inga. Pe tatau ki a te au, mo e lava o e whakapue. Mo e lakanga nā kumau me he eiki ko sisu ke tala tonu ai kōsperi o e keresi ai otua. Amen. Ke ngahi potfulfola, ka maton ki he whanofo e aho. Kōsperi ono heke Mātiu Vahewa Walu, Vesta Walu ki he wanoa. Kōsperi hono tohi e Mātiu Vahewa Furu Mā Walu, Vesta Walu ki he wanoa. Kōsperi tohi e Mātiu, Wa Walu, Tā Walu ki he wanoa. Ai pēa no hiti. Pēa ununu mai a sisu, nāne forfola ka teki nā tōru pehe. Ko tuku ki a te au ai pure kotoa pēa i langi, pēa ki mā mani. Ko ia ke mo o ngā hea ka kai ko toa pē ko ka wako. I papta esu ki nā tolu e huafa o tamai, mo e alo, mo e laumari e maa onioni. Mo e ako ki nā tolu. Ke tau hea ngai mea ko toa pē ko tūtuni atu. Pea ko eni, o ko iati ki mo tolu e au, i aho ko toa pē o au, ke ngataanga o mamani. Whawhita i ki eki. Hoko at ki he himi hono ua, ko ni mangi au himongo fulu maa fitu, whakako i e skentari mai whanua Australia. Hoi whikau sikoti la tū. Ko no ua o e wholawhulahimi te tau toi hiwai, e aho mau inga koe ni mangi au himongo fulu maa fitu o himi. Ni mahiwa fitu, whamoremore, mo mea ki olunga ke tau hiwa. E sisu nā ke tuku atu, mo kouna ho kau whai whekau, ke whai he potu furi pē, ai misinale lau marie. Alupe ki tua a, tuu i he halapule anga. Fori he wao kehe, puke, ai laumari he.
Nā ke mamahi ke wakai, ai he mama o ni tokolahi. O alu fie kai a pē, he hala whakatau ki mate. Nā ke mamahi ke wakai, ai he mama o ni tokolahi. O alu fie kai a pē, he hala whakatau ki mate. E sisu omi ke mau ofa, si whangasipi mate noa. Toi whai mai ho angi e, mo misnale, lau maari e. E sisu omi ke mau ofa, si whangasipi mate noa. Toi whai mai ho angi e, mo misnale, lau maari e. Ko e o wau malanga o e aho. Tokon sika tai lahi si asi whewhikau si o sifa po uri waki. Tapu ki he awhio ai o tua mafi. Kono lau maari e maani oni i o tau lotolotonga. Tapu ki he ne awhio king tupo ono. Tahine kuini na naspau. Tapu ki a lot wahai. E ke a loti whilakepa mo e hou eiki o whonua. Tapu ki a makatariuku. E ki a tufungaola. Haamatapure. Tapu ki he tangata aik Palestini. O e siasi whate whito ai, e whataha o e houa ko e ni. Whai whekau sa ia whapuia ki tatafu, ka maasi o na hoa. Pe ki whakatapu ki he kau takilotu kotoa ngā sias whakaristiane o whonua. Pe ki he kau whai whekau sea, o ki whungawakani, na o mea mai, me he ope, pe ki tahi, toke lau mama, pe ki ha whai whekau, whatapu at whoki, te motolu, ai whamiri, motolu e kai ngā ofa, pe ke siasi. Tau kau whataha i ahoni, i heni ke whakalangilangi ai eiki. Ka atape ke motuani, ke whakahoko ai whekau. Whakatahe eiki, ko uhi, ke tau whewahe aki pe, he ngahi mo oni, omi e he o tua, i he ene wholofola, ka tau te whito ke whakakoloa o e aho ko ini. Ko e ves wholofola, ko to'o, wha te whito me ai, a ki pou, i hoa ko ini, to'o pe me taha o ngahi le soni, o e aho ni, pe pehe foki ke ngahi wholofola, ke toi whakamanatu pe ka te ki tau tolu ai mahu inga, o e kau taki, hanga e he eiki, o whakaata ke ta taki, e tau whanonga o kwhai, i taimi.
Toi koe au raksa miwe la, hongo fulu maono oi wahe. Na tau whanong ki ai ka hongo fulu maa tolu oi vesi o pehe no whakalea. Pea to'o e sa miwela ai lolo o ne pani ia i he loto lotonga o hono ka inga. Pea nae oho fia te evita e he lau maarie oe eiki me he aho ko ia. Pea tu a Samuela o alu ki lama. Ko to'o mai pe mo e vesi. Hange koe nau lawe ki ai, ngahi vesi pe te whamanatu ka tau tolu. Ai mahu inga o ki nau tolu o kuui he iki ke tataki e tau whanonga. I pseri ko ia alo ma, vesi maheni pe mo tau tolu, hongo fulu ma tolu o e wahe. Ko vesi ulu aki, o pe no whakalea. Ke anga nofo ai tangata kotoa pe, ke ngahi pule o ku maolunga. He kui kai ha pule, ka ku meihe o tuape. Pea koe ngahi pule o ku iai ni, koe whakotuu e he o tua. Whakaosi, taitusi, pseri kia taitusi, wahe tolu koe vesi ulaki. O pehe no whakalea. Whakamanatu kia teki nau tolu, ke na wanganofo ke ngahi pule maolunga. Mo ngahi tuunga, ke nofo talango fua pe, ke nofo teu, ke ngau elelei kotoa pe. Koe ki kaweinga pe ko fotu. Whate fito me ai, ai poupou e houa koe ni o pehe no whakalea. Koe pule pe taki koe whotu e he otua. Koe pule pe taki koe whotu e he otua. Kou tui ku kaue ni he ngahi mea, kai ke whaatokanga ki ai tokolahi ia. Kai ke nau whaatokanga ki he taki, pea moe pule, pea mohono mahu i ngā. Ta tau pe ia ha feitu. Awai pe ke ngā society. Koe tala koe ai follow for la. Koe mea ku mahu inga ke tau pipiki ki ai. Kau e mea koe ni ka pau te ke whakatoka ngai. Ai follow for la. E mahino au pito ka tau tolu. Koe taki moe pule koe o tua toko tahape. Kai ke toi ai hano ua ia o ona. Pe hange pe ia koe tau ilo i he kamataanga pe oi folofola he tohi tapu. Ia se nesi wahe uluaki, vesi uluaki. Ko whingau aki pe a rea whakapritania. He foi rea koe ni in the beginning God. Ka pae te tauliriu whakatonga ki ono lea totonu, i he kamataanga o tuape. Mahuinga au pito ke tau tokanga ki ai. Ta koe o tua toko tahape. Na e tu he kamataanga, ta koe takipe ia. Pau te ke whanongo, hoko atu koe a vesi hono ua. Talamaia, ko mamania, aia ko universia, na fua noa molala pe whakapo uri. Whawhakarea ia, e kau tangata e o tua, fo i noa pe. O tua pe. Tane nei tala e sisu. Si one vahe taha whawe si ono, ko au pe.
koe hala tahape. Ko au pe koe mo oni tahape. Ko au pe koe mo ui tahape. Ka guai taha fea o ki he otua tahape si supe. O maari ei apite whawhakarea. Koe se vaniti a eiki. Whakawhakarea peheni. Ka pau ke fea o ki he otua. Ke ilo koe otua pea o ki he otua. Koe uhingai no tuki koe tau tolu. Ke tau talia si sukalaisi. Ki he tau mo ui. He koia pea. Fe tau laki mo otua. Ko lawe pe ke ta whaako ni. Ko ngai le sonu ka na tau whanongai. Ka pau na mo whanongo lelei. Me ako toa pe o tuape. O fia pe whanonge ngai wholofola. Ko tu whiri eiki. Kai te aha mea langi o tua. Pure o tua. Hae ngahi mea. Talanoa kai wholofola na tau whanongo ki ai. O tua toko tahape. Ko mamani. Ka bati tau whakatonga e whakatupu. Ko mea whakawhiewhia. Tāne ne i lerei peia me aho uloaki ke aho honono. He ko mea whakatupu ko toa pe na wholofola au toa ke tupu. Pe talatu. Akaue. Manue. Ulo e laa. Tupe whonua. Vai. Ka pau teke whakatoka ngai. Na kai ke toi ai hatahaya e ngū mai. Ha mea e taha na e tūtūni e he pūre. Peha tu pea pehe whakalongolongo. Tai nei tala mai he wholofola. Aho uloaki a whio kai o tua lelei. Ka mena lelei ai. Uiko o tua tō taha pena e asi. Ko ia pena e whakau, whanga whatapu. Ko ia pe ia nai rea. Ko ia pe ia nai ngā ue. Kai te aha taha e toi rea. Kau ia he mea. Kau ngā karistiane. O to tonu ke tau wako me ai. Ko mea koe nai whai he whakatupu. Ehe o tua. Pea whai e mamani ki he o tua. Koe mea tonu koe ke mui ki ai toko lahi. Moe kotoa koe universi. Ka ai peha mea talamai e he pūre. Whalongolongo. Pea talamai koe au ke aho nono. A whio o tua ke kotoa ene ngāwe. Lelei kotoa. Tane nei talama e sisu alate ko taha ke tangi eiki lelei. Ha mea te uwhai ke mauai an mo ui. Tangi sisu ame koe ue iau koe lelei. Koe ai e sisu, koe hoko mai o tua o tangata. Pene whakamahino ko toko taha koe ni koe kaha tangata ia e lelei. Pene talangi. Taha pe lelei, koe o tua toko taha pe. Whawheta i lahi ki he eiki. Tonu ia ke mama. Loa ia ki he tau whanonga o kwhai. Paka sio ki he otua. Pange koe ngahi ves wholofola koe ni. Na tau whanongo ki ai. Whinangalo koe ai otua. Ke ho ata mai ki mamani hono tuunga. Paka uhinga ia. Ai whotu koe o i kau pūre. Koe whakafofonga o i otua. I mamani. Papa pe te ke whakatonga i pe koe ai umea kotoa pe. O si mau pe ia mo maapo opo. Ke whakaha i pe koe o tua pe o ku pūre. Pane hanga whakawhai ngofua i mai ka tau tolu. O whakafou mai he kautaki.
Whalawe ki a hangoe society, ka mata pehe me family. O stala pehe folofolaia. Waifi mo se paniti, o kua e pure. O kaka huinga ia, o maulunga nge ia. Ki e o tua, o stala pe folofola, tau tatau pe koe kawanga hala pe. Ka upau pe ke ai no whakafofonga, ke whakaanganga. Ai mea koe mo ui talango fua, mo i tukulolo. I mamani. Whaka huinga e ulu, ai huse paniti. Koe uaifi, koe ata ia o tau tolu. He koe mea ke tau whai ke o tua, o tutune ke he uaifi. Anga nofo, talango fua. Ke huse paniti. O smau pe o tuai. Tatau pe ia he family, koe hu mai ke siasi. Whanga whatapu. Hange utau iai he aho koe ni. O kusiai pe o tua no whakafofonga ai. O iai e Palestini. Koe takia. Koe whakafofonga ai o tua ai. Pea kuai pe moe me mipa o siasi. Koe whafofonga ia o tau tolu i mamani. He ka bau te tau whai e mea ko ia. Koe tau whakaanganga ia. Koe mea ki tau whai ki he o tua. Ka ko si ampe he o tua ke tau lue le ia tupe. Ui ke maa opo pe e tau whanonga. Ko fia pe au ia ko whaalau koe folofola. Sio ke maa pe ai o tua ia. Moene ngai rea ko whanongo ki ai. Ka hai pe hatae tō ki heri, fo ui pe ia o ona. O si lava mai o tua, pau kai koe siasi pe. Te hu atu ki he kolo. O kuai no kau pure, kuai no pere. Kuai e mea ke whai he whonua. Koe whakapapa, mo talango fua, koe ngai tutuni. Ke ilo ngahi ahoni. Mea koe angatu. O si mau pe o to huat ke whonua. Pate ke alu ke ngahi ngawe anga. O ku taha pe pule. Koe foi ata to tonu pe ia o tua. Te ke alu ke pule anga. O whakatu e pūre. E whanua whakaluku fua. O kwa e pūre whakaluku fua. Whafofonga ho tau whanua ni ho tau hau. Mo ilo ka inga. O kwa kaha te mo kalati ia he toi tapu. Koe mea ko alo he aho ni. Ko whawhanonga e whoirea koe ni. Tōne kau tāki ke nau tariui ke kakai. Kai kia tariui ke kakai. Taha pe tariui koe pūre. Koe o tua. Na kai kene omi noa. Na koe hinga e tau hene aho ni. Ke tatala he o tua e folofola ka tau tolu. Wa whanong koe ngai rea ta e whiunga. Whai ke kautaki. Ulau koe aloma wahe tā tolu veisi ulaki. Et whamanatu me. Mo ilo ka koe pūre kotoa pe koe whotu e he o tua. Kai ko hanga tu au ki ai. Ko hanga tu au ki he o tua. Koe mea ia misi a he tokola. Ke ilo ngā unu mai koe ngahi aho koe ni. Whakamole mole. A pau pe te mō me ai. Ko aleni mo lea whewheka mai ha uhi ngahi o ngongo. Pakamata pe ke au mai ke whonuani. E tala mai koe. Ke alaki pe ke ai to tono e whewhine ta tau pe moe tangata. Whepaki ia moe wholofola. Pe ake moe whanau.
ke alupe ke tatau. Ko to tonu mahu inga taha, ai to tonu pe ai otua, he folofola. Kainga, siasi o e eiki. Ko tui ko tau he ni, ko whaampe eiki ke toi rea le o lahi pe ka tau tolu. Foki ke folofola. Ni kai ke ai noa ia e kautaki. Tau siap toke mea kotoa hange pe o whakatata pe ia. Ke mea kou tala he folofola. Koe ke whakatoka ngā ia e toko lai. Mea a kotoa pe u tala he folofola. E whakamooni ki ai e mamani a koe ni. Kaya mea ku hoko. Ko mi e folofola. Toi whakamanatu pe he hou a koe ni. Kia te ki tau tolu. Koe pūre. Moe taki. Koe whakotu uia he o tua. Pau kai ke uhinga noa. Ko hono whina ngalo, ke iai hono kau whakafofonga. Koe ata ha mai a o tua i mamani. Pau ka pau lewa ko ia, tau ma upe me folofola. Talango fua. Whakaongongo. Tukulolo. Ko stala pe folofola e ekepe. Kia te ki tau tolu whatatau. Ko tua kai ke whaihala ia. E eke ke tangata, e eke ke whewhine. Pe eke ke whanau, ko siai pe mo nau tala. Ke nau tala ngofua ke mātua. Whaapa-apa ki ai. Ko nau tolu ko wanga tuu. Tala mai, kai ke loloa nau ahon to i mamanu. Kai ke finangalo e iki ke whakairi. Ai mea koe angatu o me whakawhepaki. Whakawhetai lahi ki he iki. Koe ngai wholofola na tau whanongo ki ai. Koe whakaamuia e lau maari e ke whakafoki tau tolu. Ke tau tūlolo ki he otua. Kai lava whewhea. E lava ia te koe ai eiki. Paka ia te koe pe ai eiki. Otometiki pe hangi tau whaafanongo ki ai. Ai asi mea te koe. Ai mo ui ko whaamu eiki. He folofola. Ko tui. E talango fua kakato pe waifi. Ke huse paniti. E talango fua kakato pe ai siasi. Ki hono taki. E talango fua kakato pe ai fonua. Ki hou eiki. Pe ki ho whakaluku fua fonuani ki ho tau hau. Whawhetai. Kosi. Omi he eiki. Mane tatala mai ka tau tolu. I he ene folofola. Tau tōtou whanongo pe. Koe tatala mea mahino taha pea o tua kia te ia koe folofola. Neongo tatala mai nā tula. Tatala mai he mea whakatupu mo historia. Ma kehe ange pene tatala mai. Lea hanga tonu mai pe ka tau tolu. Mea koe ke tau whai. Ka e lava ia. Hange koe kou lawe ki ai. O si omi pehe o tua. Hono alo. Ki mamani. Koe hala ia. Ke tau fouange ai. Pene toi omi. Moe lau maari e ma oni oni. Aho pentekosi. Ko tau mau anga i via. Ko ia tene puke puke ai eiki i he e tau mo ui. Kai ke tau toi vei vei ua. Ia e aho. He tau talango fua ki tau taki. Ka mata pe ia he tau nofo i mamani. Te tau wiku kotoa pe. Ke pule anga o tua. Ai ko. Haere hake ai eiki o teu teu. Ma au mo au. Pako mea i au ta amanaki ki ai. E whate fito pe. E tau talango fua. Ki he taki mooni. Koe o tua o fou atuia. He kau taki ma kau pure. Ae na ne fotu i he mamani koe ni. Whakatawange. Ke tāpua ki e he eiki.
Ai a whakoloa koe ni. Pea pehe ke ne wholofola. Whanofo ia ki o tau loto. O whalahi atu. Amen. Koe lava ia e wau malanga e aho. Toko skio tai lahi e siasi ko. Whewhkau i siasi whapori waki. Hoko toi meki he hiva. Whalangi e whakahoko e kau hiva lahi e siasi. Pea mui me mo e whamatala whawhiloa ki e tangata ek presteni. E whakahoko e paula ta tafu. Whamole paula ta uwha. Kako e kau hiva lahi e ni. Ai siasi.
Ko le tau paspasi i kau hiwa. Tōni bea ke toi aha ki nau tolu koe ki ongosia he tau whiohi. Talwha tapu e ko hake mohi fwe katoa ngani, kore ke hufanga ai ka tā moku, hoka atu ke konga noua, prokalama e aho ni. Ko e whawhilo aki, o whaiwhikau sai a whapu yak tatafu, to taha koe te uteu ke whanofu, hoko Palestini, ses tokai kolo ya kalaisi. Nai whanau i ai whaiwhikau, sai a whapu yak tatafu e aha tolo whepueri, tahiwa ni maua, ke honga mātua ko viri tau ki uvea, mo sis tatafu. I he api, ko mapelu mue lau i where mea hapai. Whawewhia e ahon, mea hena lot whila kepa, whamiri ngai mahe ni, moe ka inga kotoa pe me eso maafu, moe otu kine kina, ka mai api ko mapelu mue lau. Peu toi hata hai where mea peikai. Kau kore tau pasipasi ke whapiri tata iki. Nā tupa kai pe, tata iki whire mea wako, pe au kene huke koristonga. O kai koha kulau pio ka alafi, o kai koha mea whakaiki, ko whanofu Palestini utau iai. Tuku ke hoko mai ke ngāwe. Nane fufuakau ke wheo anga toka i kolo ya kalaisi, i hene hau ke ono malangai e whaiwhekau toke tāri uwhau waira saulala, a mea whaka eiki koia o whaiwhekau senturi koloi, i whee pueri tahiwa walu noa. Porfofola na whae malanga, mati wai ano westol tolu. Ka weinga malanga, koe tangata nane kumi mea pētaha, koe fo i malanga ia na ulu iai. Ki mua si pētahiwa walu noa, na ula kauma e merine ia, hono hoa, ke whewang tokai kolo ya kalaisi. Ani koe na toki riu ki mui, o ui ko sias tokai kolo ya kalaisi. Na nakaurewa ke he kulupu hawelu loto. Hoko tangata malanga, pe whakanofo ti ikoni, lotonga na kau ke he kulupu ni hawelu loto. Koe na ulak potu ngā au he lakanga whakati ikoni, koe na ti ikoni ki kolo motua. O na nofo i halano he api koe ia moi moi, mo lolo hea i halano. Na tau e tolu e na toanga e wahenga kolo motua, pe tau hono whāna tānak mai kai me wahenga kolo fōu. Na hik me ai o ngā whakatikoni ki malapo i he tau e tolu. Lorotonga ene i malapo na e uia vai ua tau kene hiki o ngā au e whakatikoni ki manuka. Pe tau ko ia na whanofo ai ke lakanga whaiwhikau. Na hiki mai o hoko whaiwhikau i koloua i he tau wāwhe, pe tānak mai kai mo tofoa i ngāhi tau. I ngāhi tau ki mui, na tuwange ai tongai o tofoa ke tō taha kehe,
He nai mo ngahi lakanga kehe i he siasi na tāna kia te ia, hange koe whaiwhekau ke toka ngai a toenga o kau ngawe a siasi. E wafe taha tolu, na whanofo ia ki lakanga fo'ou i he siasi, koe fuafua skentari o konferenisi. Na whiria, ke ho koe i he lakanga koe tokon skentari lahi o siasi, pea whakatu ia e Palestini ko mamao, Palestini sia skolo, ke hoko koe skentari lahi o siasi. E pekia ko ia ai Palestini sia skolo sa anuari, o wafe ua na hoko ai koe Palestini leo reo. E ha wa fito ti sema, wafe ua na whai ai ko sirio ai kau whaifekau, rotonga konferenis lahi a siasi na whai, pea whiria ia e kau whaifekau ke hoko ki he lakanga whakapalestini. Aia koe uhinga ia tau heni ahoni. Koe lau i tau lahi ene talake kosperi. Tau te whito hono mana ko, ke ahi ke ngahi api, i ngā ue whaevangeri o, pea moe ahi ke ngahi otu motu, o takai me he api ke api. Lahi whoke ne ngā ue tokoni, ki he pirisone me kau pōpula, pea moe kakai masiva, whaingata ia ko ia o whonua. I he tauni, wafe ua tolu, koe tau whani mai ne siasto kai kolo ia kalaisi. Talo hono fotu ko ia, e toko tahana ni fotu e siasi, koe whaunta siasi, whaiwhekau senturi o lot koloi, i he tahiwa fitu walu. Koe urak Palestini, whaiwhekau toke tahari whau vaida saulala, aia koe urak whanof Palestini na tau whai i heni. Na hoko ai a Palestini sias kolo, ka hange koe ang mumea i, na uia heiki, te ke hoko hono whanof Palestini. I ha hon, a hawani ma whepueri, wafe ua tolu. Tau te whakataha mai, ki whanof Palestini, hono tolu, ka koe tu o ua ia, hake pe ai whanof Palestini ai siasi. Ai ko lak whanofo ko ri whao, koe wape eni, whaiwhekau, saia, whapu yaki, tatafu. Ko kore i whainga maari e koe ni, ki tangata i ki, ke whaihane mea, o tāri, ai ui ko ia, ko whai he ki ki a te ia, ki hoko, koe Palestini ki ne tataki, a sias, tokai kolo, ia kalaisi. Hamakakate ki whamatala whawhiloa ki tangata i Palestini, na whahoko e Paula Taufa. Hoko tai pe ki mea tangata i Palestini, ko ui ki he funga waka. Whawhikau sai a whapuia ki tatafu. Whawhitaila ki au tua, a whakoloa koen bako kore ke ufangatu. Tala whakatapu ko a whaki. I kamatangan. Ka ata moau ke whaipeha ki lawe nou ki he whakoroa ko whai he ki atea. Pea ko tāri fia. I aha koe ni ai ui mo whiri ko whai he ki he moui. Kai te aha uhinga he ko lawe he monu. Ko whanau fu au e kumoui. Pea teu he e ki e kumoui hange koe whakamatala tau whanongi ai. Pa koe matai koloa pe ia. O tukulo toi i te au i he whanonga au whai. Ko lau ko tāpuaki. Pea ko ilo lelei koe pani au e sihova. Amana ke whaka mahino ia i he ah koe ni. Taha pe uhinga, ke ave o ngongo lelei, ke inasi ai e masiva. Tau te whito ki o tau ki whonuan. Pakai ke toi vei ua ko e ki en, kune whiri mou iau, ke wau sia e tunga koe ni ihe hon, whawho mai he sia si. Ke uhoko koe Palestini, i siasto kai kolo ia kalaisi. Ke tataki, ai si whatatau ki he whinangalo o e otua. Kai ke malawa ha mea, ka i he tokoni mai,
ai lau maari maoni oni kune nofo ia au. Kuka katoa e falala pe mo ni fola. Ko ki tari fia ia I he ahko en maaloa pita. Te tau hoko atu ki he o wau ko ia o Hilifaki Nima. Ko Hilifaki Nima e Hilifaki Nima ia e kotoa e kau whaife kau sea ko ia o nau I he ni. Pea I he taimini, te tau teu atu ki he konga ko ia o Hilifaki Nima. Whamamore kau whaife kau sea, mo aluhifo ki loto, konga ki tawhaki ko, konga tawhaki he ni. Tulu tui e tata iki I loto he, o hanga ki loto whare. O mai ai whamolu koe ni ki whae ene tulu tui ki loto. Te gai he lotonga ni, koe o au Hilifaki Nima. Pe koe whanofo, whakako e ho e ki whawhikau sea ngā hiwa he whanua. Ai ako... Kore kau whaiwhikau sea, whawore mo lava mai ki loto. Kau kia e whawhikau sea o Australia, whawhikau o tuhiwa mapapalangi, whawhikau sea o Nusila, whawhikau o Vriami Saulala, koe whawhikau sea Amerika, whawhikau tari maa lolo whia pueata. Pe whoki a Patalisi mapapalangi, koe whawhikau sea ia o wawa o. Ki heni whok mo e whawhikau sea o hapai, whawhikau aisa ke whaiwa paongo. Kau whai tā, ko tui maha koe whaiata maho I ngā eni. Koe o wau. Whamofua tu koe ke unu mai ki muan. Koe Hilifaki Nima. Koe o wau whakanofo. Moe Hilifaki Nima he hau e ki whaiwhikau sea hono katoa kau kei mai tokon sike tai lahi o e siasi. Whaiwhikau siasi wha pouri waki. Ai a koe lotu e whakau koe whaiwhikau sea hapai. Maoni oni hifo mai. O nofo ia ho o sevaniti ko pani ko Hilifaki Nima ho maunima ke whakanofo ia ki he lakanga ko Preston o seasto kai kolo ia kalaisi whaafare ia te ia mo whakaiwi a ia pea tataki ke ne whakahoko ai laka ngani li he ilo pau koia koe whakafofonga o ou ki he siasi pea ke tataki ai siasi o whakatatau ki ho whinangalo tawange ke ne hoko koe tamao e ki loto tō I hono tataki talaki e kospeli pa mo tasi pinga lelei o mo ui ia kalaisi pe ke hilio ai lang o tua mafi I ene mo ui emeni Kore kau whaiwhikau sea, mo humai kai whengamare ko niko kore kia lot wahai. Whamore more, kai whakakahoa, ai kahoa whakaparesteni I he tangata iki. Ko lava ia e Hilifaki Nima o e whaiwhikau sea pe ke tokon sketai lahi o konti whenisi, mo e hau e ki whaiwhikau ko no whakanofo o e tātai president kua ui ki he whunga waka I he tau ni. Whakawhi fuki he polkala maa lot wahai
mo e kahoa whakapalestini ke whakahokao no whakakahoa. Aia koe lang-langi mo e mawhai whakapalestini o whafafonga ia e he kahoa ko Lord wahai te whakahoko ai whatongia koe ni pia mui mai ai mo e whakawai tangata i Palestini ko whiri e ao e otua mawhamafi mo e siasi koe lawa lere ia e whakahoa e tangata i Palestini na e whakahoko ia Lord wahai pia koe mui mai mo e whakawai tangata i Palestini whako pia e Lord wahai. Tapu moe o toa mafi, mo tuunga ka toa pe o ku whakatapua. O kore ke hufanga atu, i ngahi tala whakatapu ka toa pe, ko ose nā whaki. E hoko ka unga pirikimi ka toa pe, he seasto kai kolo ia kalaisi, ko tau Palestini eni, ko whakanofo, a Palestini saia whapuiaki tatafu. Taulo tua mo hufaki ki o tua mafi, ke whaofare ia te ia e lau maria ma oni. Pea ke tataki mei langi e ne whakahoko whatongia, ke tau pou mo tokoni ia te ia, i e loto maulalo mo talanga fua, o tau talamonu fia ko tau pe ki a te ia, he whatongia ma mafa tene fuesia, ko tau Palestini eni. Palestini so saia whapuiaki tatafu. Te tau hoko atu ki he fuakawa ko ia, ai tangata i Palestini, hiri ko ia, te tau hoko atu ki he sākala me niti o e whakanofo. Ko e whakawa e aho tangata i Palestini i he fuafua lakanga mo e whatongia i he Palestini o e siasi lava i hanofo. Ko e whakawa e mo whaiwhikau sio saia whapuiaki tatafu. Petai lahi ki pea kau whiwhia lahi e whainga maria koen ke o kau whata i e tari whiwhia mo e whakamo oni mo e tukupā ki e tāpuak pea mo e monu ko lawe ai i e ui mo e whiri koe ai ki hankoe nau tok whahako an nai. O ko fuakawa i he ao e o tua, pea mohono siasi, ke o tūku ingata, ke talango fua, ki he wholafola ai o tua. Pea ke tauhi a konistu tone ai siasi, mo e lao, mo e ngahi tutu uni, ai kosi rio, ai kau whai whekau i he tōni au e he eki. Mālo. Lava kakato ia e fuakawa tangata i Palestini, peko fufua whatungia ia i he lakanga whau, ko ne ausia. Ko wau ko ia e sākala me niti. Kore peke kau hiwa. Tau hiwa i me koe kolosio e pore anga e mo ui. Kai set up ai moani fai ai sagala meniti ko ia o whanofo malo ko sagala meniti o mo he top tapu whahoko ia he whaiwhikau ai ko he whaiwhikau sea ia o Australia whaiwhikau o tuhiwa mapapalangi
Koe ui e kua whahoko ki he tata ki Palestini kua whanofo. Hangi koe au haa i he tau polo kalama. Koe hou au o se kalameni ti koe whewhkau se ao Australia. O to hiwa malang tene whakau koa e polo kalama. Moe au top tapu o e sakalameni ti. E koe sakalameni ti o oho mohe top tapu. O tonga whaihano teu i helo tonga ni. Kore ke kau pai pe kau sia, kama mōre ni, o humai mo motolu ki loko, kau sakalameni ti koe ni. Kau pai pe kau sia, kama mōre, o humai mo motolu ki loko ke kau, e sakalameni ti koe ni. Kore atu ki ha toko wha me e wha mui, wha more more. Ko wha me wha mui, o kau mai ki sakalameni ti. Ko tu iau i e wha mui o smahino o pe ki nau tolu ko iau tonu ke kau e sakalameni ti. Wha more more, mo lava mai mo motolu. Tātai tāpea wha mui e ui he ki ha taha ke Palestini ai. Pea koe tāpua ki lahi o mo wha mui. Koe kou kore. Toko wha, toko ono me wha mui, lava mai ke kau i sakalameni ti. Te mautulu tui i mua heni. I mautolu e me whamiri. Hange koe ko whahako he lolo tonga ni. Tonga te wa sakalameni ti oho mohe top tapu. Whai whakawhi ki he whamiri. Koe ki historia no e tangata i Palestini. Me he otukina kina. E si ko maafu me i whiremea. Pea ko mea hena Lord Whilakepa. Leiti lupe me taku i Whilakepa. Koe whafonga. Pea moe whamiri. Whawhiki nau kau mai i he mau e sakalameni ti top tapu. Koe ua o sakalameni ti. Ke daulotu. Whahoko i whewhkau o tohi wā mā papalangi. Koe whewhkau sea Australia. E o tua ma. O tua maoni oni. O tua e tātofu.
Ka tua koe o langi o lungana. Ka tua koe o mamani o lalani. O mau tukulolo ka kato i o ao i hoa koen. O hanga tua i pe ke hawhiona. Ko i koe katoanga o whakanof Palestini o aho koen. Ka mau fie fia. Ka mau veke veke. Ka mau loto mo oni. Ke whakahoko he sakala meniti. Top tapu e omo e. Ke whaiaga hono silai. Hono whangatapui. Oi whanofo e akoe. Mauhanga ke a Fiona. Omi hango fua. Pe whakatape mi langi. Ke mau whakahoko. Ai o wau e sakala mi top tapu. I e hou akoe. I ha sisu kalaisi. Ko mau whamo ui. Amen. E o tua mafi. Ko e mau tamai o kui he wani. I o anga ofa o ngongo fua. Na ke fua ke o alo ko sisu kalaisi. Ke kata ke e peki a e kolosi o mahu. Ai ane atu tātua taha. Ai ane a fio. Ko e whelaulau mā onga au pito mo hauhaua. Ko hi fo whakarerei. Ko e totong whiunga. E ngai anghala mā mani ko toa pe. Manane whakotu ha whakamanatu. O ene pekia mā onga ko ia. Pene wekau ene ko speri mā oni. Ke mau whai mau ai pē, ai whakamanatu ko ia o au, ke ne toi haere mai. Ko ia e tamai alo ofa, o mau kore, ke whinangalo mai ke tek mau tolu, me mau ai me ani, ai a koe mā moe waine, wange koe tutuoni o alo ko sisu kalaisi, ke whakamanatu a ke ne mamahi mo pekia, ofa ke mauai, hono sino, hono tataa, lang ia. A ene a fio. Ane toha mai e pono lava ki. Pere ne whakawheta ia. Nāne pakpaki. O ne atu kene kaua ko ne mea. Ko hoksi no eni. Ko fuaki a mamuto. Mo fai pe. Ko hok whamanat. Pe whokene tō aipu. Hiri a homoe. Pene ne whawheta ia. Ne te atu kene kaua ko ne mea. Ko hoku toto eni. Ko toto i hai fuakawa fo. Ka koriringi a maa mou tolu mo e tolahi. Ko e whamoe more o yang hana. I longa mo inuia. Mo whai pehe. Ko hoku whamanat. Whawhetai o tua mawhi, ua matau hiwa, a leo leo sipe, whangeau tāwalu, e sisu ko tātaa, kai whakahoko e sakara miniti. E whanofo.
Ia mata pule. Ke siasi. Ia mo kaina. O mone tala o sami. Ko aho nai whakatu e siova. Ko aho e whiwhia. Ko aho e mawawa. Ko aho e hallelujah ki o tua mawhi. Ko e ui. Nane whai pa ko pani e aho koeni. A sai a whapu ak tafu. Ko ia Palestini. O siasto kai kolo e kaisi. Pe au tau fia aho koeni. O tau whakahoko e ngai o au kotoa pe. O whakatatau ke tutu ni mo whinangalo e o tua. Pere ompe mo e sakala meni. Ai sakala meni iti top tapu e o mo e. Ke whai ai ka hono silai. Ai whanofo o tau whahoko e aho koe ni. Ko ia u tau whawhetai ki o tua mawhi. Mo whawhetai. Mo whawhetai. E ne whotu tu le rei. Mo hoki tampu. Taraik Palestini. Saya whapuia te tafu. Ki o hoa o whanga e merine ta tafu. Hauei ki. Kai ngā pa mo kau whai kau sea pa mo siasi. Whawhetai ki o tua mawhi. Nai tō e sisu ha mā. E pōno lawa ki. Hene whawhetai ia, na ne pakpak e ne atu ke ne kaua ko ne mea. Ko hok sinoin. Ko fuaki a mamuto. Tanai Palestini. Ho eki pa mo e kainga. Ko sino e na hokalaisi. Ko e mā monia, ko e mā o e mo ui. Ke mā ui viai. Ke whakahoko e whinangalo o tua ki hono langangi. Mo toi nā kai. Na mo e tui whalala ki he o tua. Mo e ngā ue. Whai he lau maari e maan oni. I ho mo ui. A pehege e kāinga anu koto. Ia moena e toa sisu ai pu. Haine whawhita ia. Nane o atu kene kaua ko ne mea, ko hok to toen, ka toto e fua kawa fo. Ko li ring ma mutol mo e toka lahi. Ko e wha mo e mori anga hala. Whawhitai ki o tua mawhi. Fua ki mai a sino kalaisi. Ia ombe mo e tātaa. Ke mau ka kato e foi mo ui. Tarai Palestini. Ai mo ui ko ia ko e lava anga ia o e ngā ue. Ai mo ui ko ia ko e mo ui a kalaisi. Ai au talamai ko ia ho tau poto anga. Ho tau whatonu hia ho tau whamauno ni anga. Ho tau hui. O Jesus Christ.
Koe na ia no tata. Amai e sa mea moritoni e koe toki vai. Koe vai mau ingala. Koe vai o la mamani. Koe tata peho sisi. Lea mai ai palofita e ni. Ilonga e fia inua ha uke ngai vai. Ai tata o sisu. Tau whawhita i ai. Ke o tua mafi. Karai Palestini. I oa, hoeki, e moi kāinga. Koe nai tātā ho tau i kalaisi. Nei ringi ai funga koloisi. Ke whakamā e tau angahala. Whaia ho tau whakamo ui. Whaia ho tau whakatau ataina. Ke tātā ho sisu. O tomo aia o inu. Inu e helo to tui. Te moe whalala kakato. Moe o whakie o tua. Kene kei whakahoko peho no whina ngā lo. I ho mo ui. Ke tau lotu. Gloria ki o tua i lang tau potu. Pako merino ki mamani. Koe hoi fua ke kakai. E i koe tui o hewani. Koe tamai mafi. Oku mau whakamalo. Oku mau huatu. Oku mau whakahiki. O mau whai whawhitai ki a Fiona, o hiko e ope o langi. E isi su kalaisi, koe alo tohu pētāne whatupu. Ai eiki o tua, ai lami ai o tua, ai alo e tamai. A Fiona o ke awe anga hala mamani, alo whamai ke te mau tolu. A koe o ke awe anga hala mamani, alo whamai. Mau whawhitai ai ki a Fiona. Ko e ni ai sakala meniti. Ko mau whakahoko e aho koe. I whanofo e tarai preseni sai a whapui ak te tafu. Ko e lākanga. Maulunga ta. Ko ke hanga o tutuuni. Ko i pēko e siasi. Mau oat ki a Fiona. Tāpuaki. Mo tāpuaki. Mo tāpuaki ene mo ui. Pika no hoa, pa mo ngau e whahoko, o mau tōlu ko toha pe. Mau kau whataha, o e langi, mai ngeia mo Gloria, ia kalaisi, ko mau whama ui. Amen. Ko e lava kakato ia wau o e sakalameni ti top tapu. Mo e tata ki president ko whanofo. Kawat kia i whataha mo e ngahi family. Pepe whuke hau ik whef kausia no katoa. Ko ni sketai lahi e siasi. Pea mo ki nau tolu na e whakawhi ki nau kau mai ki he au top tapu ko ini. Ko e whenga mari o e lolotongani. E wange mai tata ki president o e siasi. Ku o whanofo. Ko ia kune whahako e rea whamalo e aho. Lawe iat pia e kawhine iki. Ka mai ka o tata iki ko nau kai watu. Ki he au salameni ti top tap ko ni. Me esko mafu. Pe foki e o tukina kina. Me foionone me habai. Whakausia tuni he konga whakausia polokalama whanofo e aho. Ko
ko e rea whamalo e whahoko e Palestini kuo whanofo sa ia whapui aki tatafu pia kalawa ia e mui mai a himi tuku e ngau e ngama mawhai aho whahoko e whakau tari auri moala skil tai lahi vai whanua a Amerika pehe foki ki he lotu tuku mo ke resi whahoko ia whakau siosi whapauri waki ko e skil tai lahi e whakawaka e lotu kako e rea whamalo mo tangata i ki Palestini Atapi e awhi o kwhai o tua mawhi i o tau loto ngā i he haua ko e ni pēk whatapatu ki he whakawhe whakalangilangi o e hauni lotu waha se tai lahi ki e ki ko e whakamalmal mo e tau hilelei ki maa e whainga maari ki hoko atu e tau whakamohoni ki o tau e kilo lotonga e tau ki maa whainga maari pēwhoki e ku whaitapu ki no pere whiela kepe e tai lahi ki e ki loto maa lalo ka ke mea mai ki tau kau whata he popo aki he whoi moona e tuku mei mua he ulak whaa tuku whanua na e whai ke malu i ki tau tolu mei o lunga pea ke hoko pea e otua ho tau ki whanuani ko e otua peia o e tau whanonga au whai pe whoke ku whatapat ke kau taki lotu mo lava mai i ahoni ko hui koe ngau e mahu inga koen. Nā fu fia la. Ho mo lototo, ka mo lava mai ko hui koe tau tefto i ngā ue. Ko tuku he o tuaki a tek tau tolu i ngāhi. Siaske ke o tau whai whatongi ai. Ma a si sukalais. Whafta he tuku ho mo taimi, ho mo ngaue, nā whai, ka mo i heni ke tau whe whakaloto lahi aki. Ko hui koe tau tuok whai, iho tau ki whonuani mo e tau tau. Ai me tai koloa ko ia na tuku au mai me mua, ke au ke paanga ngāna. Whamalo atu mo e whatapu ki he kau ngāwe ko toa pē uk tau i heni. Whamalo ki atek motol mo tataki e tau uau, whakalangilangi o e honi. Pehe ki he kau takimua he iwi, whamalo atu i he hiwa whakalangilangi ho tau o tua i he ako ni. Pea kou kore whakamore more, kai tukumua ke eu hu whanga atu i he tala whakatapu. Ko toa pē ne a whaki he kamatanga i tau whiohin, kai whaiki whatongia koe ni. Ko e whakamalo tua pē mehe. Mo tua koe ni ku whatokanga i mai me langi. Ke whae ngā ue. Ko e poupou. Ke whamohoni pē ki ho tau ki whonuani. A ke i taha i pē ho tau o tua. He kai pē toi ua. Ko ne tuku pē o tua koe na tuku kia ki tau tolu. Mai no pē kai te aha o tua ia. Ni ongo i lau o tua pē a mamani. Ka koe whoi whananga pē ia. Kai ke, o tau monu ia koe tau kei. Ma u kakato. Kai ke ngata pē hula ki wha. Kai tuku au mai o a. Ke kuonga hono ono. Ai ma luta. Hono whakamo o nii. Ai o tua ko ia. Nā ne ngahu ki tau tolu. Talu me kamatanga. Tau te whito pe kia ki whakamalo. Tua o e aha ko eni. He fuwhainga maari e ko ia. He koe tu koe i he hoa ko eni mo e tau whaitata mai. O te whito pe he fo i mo oni ko ia. Pe ko whakamalo atu mo loto lalo. Whakamalo atu ho mo loto nai whai. Ko hui koe aha ko e ni, pe hange ko mea nā ku lawe ki ai, ho mou fie tukuange, ho mou taimi, ka mou mea mai.
ke whamahino pe tau kauwhataha he lotu. Mo se popo waki ke tu loa, ai tu whanua, nai whai, pia ke tu loa, ai ke taha pe, ai o tua mafi, pia ke tuku ke tau whalala. Oi ngā ngai whiwhia, he kulawe he monu ia koen, tai aloa, ka koe hui koe o tua pena ane whae whiri, pia kou whiwhia koe ke te vei ua. Ia whiri kune whae kia te au, ihe ahoni, pa kou tari, mo e loto whawheta, oi ngā whiwhia ke whamalo at kau takilot, ia ngā ko whae. O lawe ai ka kai kotoa pe, pia kau ai mo e motu ani. Ke u kau i tu, ke whakaloto lahi aki, ke uki peho tau ki kakai, ke nā wiku ki he api koe upalo mese a sisu, e alo teu. Ko kulau, koe monu e kau ki ai pako ate ku whamalo he ngai lotu, koe moni mon pako ku kore ua pe ngalo. Kau takilote motu ani, he kai ke puri hata, au ku whai he ki a te ahu. Ko ia pe whawhalala ki ai, ai ngau ku whai. Whatawange o tua ke toko ni me whamalo ka hiva he hiva. Ko tui koe whawhiwhia la e tau whakatahataha ku whai. He ngā ue lahi ku mo whakakato ke langi e ki pia whakamooni mā langi koe tau whakatahataha he ni koe tau hounga ia. Whamalo atu ki e whamiri. Hongo whamiri pia moe mea tatau, tu taimi ka mo lava mai. Te ongo ilahi, ai mahino peku, kai ke lava rerei e whono ngā, kai ki taki pe, ko hiko polo kalama maho inga koeni. Patawangi o tua ke atu ki atiki motore mo ui, to e lahi ang, ke hoko atu. Ki fo taimi koeni ku tuku mai e ki, ke tau whetaki ni mai pe he hik, huafa, o si sukalaisi. Pe u whamalo ke siasi, pe moe mea kotoa pe ni whaututu ke a koeni. O whalahi atu mo tala mo nu tāpua ki tau tolu he iki. Malopito. Koe lava kakata ia ere whamalo e tangata ki Palestine kua o whanofo. Hokata peke tau himi toku. Whakoe whawhakau taria ori moala. O tau programa whanau Palestine e whawhakau saia whapuak tatafu. Koe whange au, ono fulu maa walu himi, whano walu, whamamori mherunga tau hiwa. Ko sisu, ko pau mo ona, ke tu i whakarewerewa, e punou peke ai kotoa, e whahinga mo e rea. Whai ai hu hana hua wha ngei on wha malo ia. Ngā ngātu hange kakala o whakatup whia. Nā kohono hiwa aki e kakai katoa pe, koe tamai ki te nau whai e whanau ware ware.
E tupu ai mono ia hapote ne au ki ai. Hange hangoe o heina o lahi hono tāpuaki. Si. Ko ngahi mea ne more mua ne hinga ho tau uluaki, e toi omi e o tua o tufa he whanau tamani. Koe ngahi ke tau lotu. O tua mafi, mo mohu alo ofa. Ko alo top tapu, a sisu kalaisi, ko e ulu ia o siasi. Ko ia e whakamo ui tae ngata, o e kakai kotoa pe, fou he ne ngau e maungo onga, pea tātu o tahana e whai i he funga kolosi. Ko ne whakatau aki hono tātaa maungo onga, a hono siasi, pea ke mea ofa mai aki ai mo ui tae ngata, ke a te ia fulipe e tui pikitai ki e kospeli, pea whakatomala mo oni. Ko ena ai tangata ai Palestini, kua whakanofo, kene tataki ho siasi, ke hangai fofonga mai ki a te ia, koe tangata, koe mea vai, ka iho fu uivi e tuu kalikali pea malohi noai. Mali tata ene mo ui, pea anki a te ia havi sone whakalangi, ke tataki aki ho siasi. Tuku ke ne loto toa, he whainga taa, pea ke unga tupe ki a te koe makatuu laui kuonga. Ke tāpua ki i mai koe e Sihova, mo ne tauhii. Ke whakaulo mai e Sihova, hono fofonga ki a te koe, mo ne alo ofa, ke hangai fofonga mai a Sihova ki a te koe, pea atu ai merino. Pea ke hoko atu ai tāpuaki ai o tua mafi. I he keresi, ho tau eiki ko sisu kalaisi. Mo e ofa lahi ai o tua ko ia, ko e tau tamai. Pea mo e whiohi tū mau, ai lau maari e ma oni, ke a teki tau tolu ko toa pe ia, o tae ngata. Ameni. Oh
ko e lava kakato ia e o wau mo e proklama whanofo Palestini me lava mari e mo e whamafola whahanga tonu e tau le ti oval fit po ni mai whaema tata wai mo e tau whamafola whahanga tonu here o mo e ata i he Broadcom FM Broadcasting ko e whamafola ko ni me lava mari i he hoatani kai ngata i ko e Palestine o siasi hange ko ia ko whaongo mai ko e tata i ki Palestine i whafkau sa ia whabuia ki tatafu ko e ngahi o wau pe mo e whamahino e tauna e whotu ai langa i e whungawaka ko e ni ko tau tahiwa fitu walu e he takilotu ko senturi koloi pea mo e Palestini ko riu whau vairia saulala hoko mai kia nesia si kolo ko e Palestini no tolu ko whaiwhikau sa ia whapuia ki tatafu ko e hangi ko ia ko whaonga tu he tau polokalama ko e lava lere i e whamafola whahanga tonu me apia ko Kristiani ko lawenga mari e whamaro lahi whoki he kaunga au e ko mau lava mai ki whakaonga atu mo whakahoka tu e whamafola whahanga tonu ko ni o e whanofo Palestini o e whungawaka siastoka i kolo ia kalaisi ko aripate ki sina Webster lea pe foki ai sa ke whahamoki oa ko au whiriso nu whineanga nofo malo wito mau mea mai ka tau foki e ki he Vikilani House ki he leti oval fitu poini ma FM malo bito Kadak mai